Sabanta lo, Mi, Bang pai namui kawan tu lo. Iyo, Bang. Hati-hati jalan. Mi, tunggu dulu, Mi. Iyo, Bang. Ado nan ka Abang kecek, ah. Apo tu, Bang? Duduak lalu, ndak? Iyo, Bang. Urang yang kalua di rumah Mi sabanta tu siapo, Mi? Itu tunangan Mi, Bang. Dulu Abang ka mano ajo? Dulu Abang pai karano urang tuo Mi indak marestui hubungan awak doh. Sabab Bang ndak urang barado doh, Mi. Sabananyo Abang sayang ndak sih samo Mi? Kalau Bang sayang samo Mi, ndak saharusnyo Abang pai dari Mi doh. Sabananyo ndak samudah Mi bayangkan deh, Mi. Baa Bang ka mambahagiakan Mi, sadangkan Bang ajo alun bisa mambahagiakan diri Bang ajo, Mi. Bang sayang samo Mi. Bang ingin mancaliak Mi tu bahagia, walaupun ndak basamo Bang. Oh iyo, sabalun Abang pai, Bang ingin maagiah Mi sasuatu. Tunggu banta lu yo, Mi. Iyo. Ikolah benda yang wak impi-impikan dulu, Mi, sawaktu awak basamo, Mi. Dijago ko elok-elok yo, Mi. Oh iyo, ciek lai. Jan lupo ingekan ka calon tunangan Mi tu dak, supayo indak talambek makan. Bang dak nio mandanga Mi sakik doh. Bang pai lu yo. Oi, cang lu. Kalau ang ndak amuah caliak Ismi tasakiti, tolong jauahan ecek kini. Ang tahu kan, urang tuo Ismi ndak marestui hubungan kalian, eh. Inyo labiah mamiliah den daripado ang. Mulai di kini, tolong jauahan Ismi ciek. Dulunyo kito sabiduak sa.